Бүлүү куоратын олохтоохторо Крещенскэй сүтүү кэмигэр эдэрдиин эмэҥниин көхтөөх кыттыыны ыллылар. Сонун тэрээһин туһунан сиһилии Анна Васильева кэпсиир. Бүлүү куората Дьокуускай куораттан баара-суоҕа икки эрэ сылынан кыра. Куораты хаһаактар төрүттээбит буоланнар, олохтоохторго христианскай итэҕэл күүскэ иҥмит. Онон Кириһиэнньэ күнүгэр Бүлүү куорат олохтоохторо сарсыарда эрдэттэн таҥара дьиэтигэр ыраастана кэлбиттэр. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи! Бу күн салгыы Оруктаах күөлүгэр иеромонах Роман алҕаабытын кэннэ куорат үгүс олохтоохторо сибитиэй ууга сөтүөлээтилэр уонна ууллулар. Иккис сөтүөлээһин. Бастакы сөтүөлээһиним оскуолаҕа дьон сөтүөлээбитим. Бэйэбин дууһабын ыраастаатым диэммин умустум. Я надеюсь, что по нашей молитве общей, по тому благоговению, с которым мы подходим к святой воде, Господь, конечно же, очистит наши души и наши тела от всего нечистого, чтобы они стали светлыми, и души, и тела наши, и чтобы они служили Господу с усердием. Поздравляю всех вас с праздником, здоровья всем вам и благополучия. Ити курдук күн-дьыл халлаана сылаас туран, кыралыын-улаханныын бу күн элбэх дьон муһунна. Маныаха дьон санаа-оноо өттүнэн уларыйан, сырдыкка ырааска тардыһыылара сыллата күүһүрэн иһэрэ көстөр. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.